Les decía que este artículo quinto tiene básicamente, como decía el profesor también, y la Constitución uruguaya es otro ejemplo, las constituciones suelen tener dos partes, una parte orgánica que refiere a la forma de gobierno y la organización política del país, y una parte dogmática que refiere a las garantías, derechos y libertades y deberes de los ciudadanos. Obviamente este artículo quinto se encuentra dentro de la parte dogmática. Hace referencia básicamente también al tema de la libertad de cultos. Ustedes saben que la religión tiene una doble faceta en este sentido, que sería la fe y el culto. La fe no es regulable por el derecho, es inherente al ser humano. A mí nadie me puede prohibir tener la creencia en la divinidad que me pueda parecer, pero el culto sí es estrictamente regulable por el derecho porque el culto implica manifestaciones externas. En Uruguay está garantizado en toda su extensión, lo que no implica necesariamente que haya habido una descatolización del país, decía un autor, sino que simplemente se entendió que son dos terrenos separados y que el Estado no tiene por qué verse condicionado por la Iglesia ni viceversa. En este sentido, en Uruguay es así desde el año 1917, es un modelo que está impuesto, existe la laicidad en la enseñanza, las escuelas públicas en Uruguay, que son gratuitas y obligatorias, no imparten educación religiosa, la educación religiosa se imparte en las escuelas privadas que así lo deseen y obviamente en los lugares de culto. Y impuestos, divorcio, financiación, me había dicho Marita, están abordados un poco los tres. Ese es un poco el panorama general. Es un estado laico, es un estado aconfesional desde hace casi 100 años, y es un modelo que está, la verdad, hoy por hoy en mi país hace mucho tiempo que no se discute. Básicamente eso, gracias. Gracias. Bueno, si les parece, iniciamos la ronda de preguntas y discusiones. A ver si alguien rompe el foco también y pregunta algo a los ponentes. Si no, amenazo con preguntarle. Preguntas largas. Santiago. Es una pregunta para el profesor Laureano. Digamos que el hecho de que cobren los sacerdotes de la religión católica y no los de otras religiones del Estado, ¿no sería anticonstitucional en sí mismo? A ver, os que cobran son efectivamente é o persoal de Iglesia Católica, pero non só. É dicir, a través dos acordos que vos falei antes, o que se prevé é un mecanismo de financiamento que vos podo explicar brevemente, antes non aludín a él, que é o seguinte. No ano 79 estableceuse que durante 3 ou 4 exercicios o Estado lle pagaría á Iglesia Católica uns cartos que serían destinados, entre outras cousas, precisamente ao pagamento dos salarios, de acordo? E despois a Iglesia tería que ir ao autofinanciamento, vale? Eso foi o que se acordou no ano 79. O certo é que hoxe estamos no ano 2006 e o Estado español lle sigue pagando todos os anos eses cartos á Iglesia Católica, porque a Iglesia Católica non é capaz de autofinanciarse. Sabes cal é o mecanismo de autofinanciamento que ten a Iglesia Católica? É unha parte da declaración da renda do IRPF que se destina nunha casilla á Iglesia Católica. En España, eses cartos que os católicos destinan especificamente á Iglesia Católica son poucos cartos. Os católicos son moi crentes, pero pouco pagadores, e entón a Iglesia Católica ten pouco diñeiro para esa finalidade. Entón o Estado segue sostendo os cregos e os bispos con estes cartos. É anticonstitucional? En realidade non, porque non se di en ningún sitio, e de feito existen acordos con outras entidades religiosas, coas evangélicas, coa xudía e coas musulmanas, para que os docentes desas respectivas religións tamén sexan pagados por parte do Estado. Non, en cambio, o seu persoal, por exemplo, un Un pastor protestante non é pagado polo Estado español. Eu diría que, indo non tanto a unha análise xurídica, sino a unha análise política real, hai unha clarísima discriminación favorable á Iglesia Católica en España. Iso é indiscutible. E iso en todos os ámbitos, incluído o pagamento do persoal. O sea, tes toda a razón, efectivamente, sí. ¿Cómo se financia a Iglesia uruguaya? Más alto. ¿Cómo se financia a Iglesia uruguaya? Básicamente está fuera de la órbita estatal, se financia a través de lo que en la Iglesia Católica se llama el diezmo y en las diferentes creencias a través de los aportes de los fieles. No hay. Unha cuota para pagar, sendo católico, se paga alguna cuota a través de no sé, esto? No. No hay contribuciones estatales a ninguna iglesia. Lo que sí hay es una exención de gravámenes. Es decir, no pagan impuestos y eventualmente también están exentos de impuestos para la importación de determinados bienes. Pero no hay una aportación, un aporte expreso. Foi decisión de Franco que seguira como xefe de Estado o rei? Sí. Sin duda ninguna, vamos a ver. A monarquía, tal como existe en este momento, a monarquía que existe en España, non ten continuidade histórica da monarquía que foi destronada no ano 1931, senón que é unha reinstauración, incluso se saltou un escalón. A lógica monárquica, digamos, é contradictoria coa lógica democrática en estricto sentido, porque en democracia se supón que todas as persoas son iguais e en unha monarquía pois hai algunhas persoas que son desiguais desde que nacen. Entón, pero bueno, se metemos xa en ese fregado, dentro da lógica monárquica se basea en que o fillo do rei será rei, pero aquí non foi o fillo do rei, senón que foi un descendente da familia real que lexitimou Franco, por lo tanto a resposta única é sí, o sea, lexitimou Franco, evidentemente. A mí me interesaría hacer una precisión que quizás esté entre Laureano y Gonzalo respecto a lo que son las escuelas privadas. Porque aquí, bueno, yo lo supe cuando llegué aquí, creo que fue un poco posterior a que yo llegara, las escuelas privadas son también subvencionadas cumpliendo unos determinados, digamos, parámetros, ¿no? Por el Estado, que es la escuela concertada, cosa que no existe en Uruguay. En Uruguay existe únicamente o escuela pública o escuela privada. Y la privada es pagada totalmente por los padres. Cosa que aquí es diferente porque las escuelas concertadas, quizás tú puedas explicar un poquillo mejor, realmente son subvencionadas con dinero público y tienen un determinado ideario, en su mayor parte, eso está reconocido en la Constitución por el tema de la educación que le pueden dar los padres a los hijos, etc. Tiene un determinado ideario y ese ideario está subvencionado por el Estado, cumpliendo parámetros, por supuesto, ¿no? Quisiera... Sí, bueno, iso é algo moi específico de España, pero non só de España, de feito, tampouco sexamos inxustos, eso existe en moitos outros países. É dicir, en España existen tres tipos de escolas, as públicas, como esta na que estamos agora, as privadas concertadas, que son privadas nas que o Estado aporta unha cantidade moi xenerosa de cartos, e despois as privadas, as completamente privadas, nas que os pais pagan todos os gastos que xera a educación dos alumnos, non? Esa foi unha das batallas que librou a Iglesia Católica durante a transición política, cando se estaba negociando todo isto. Porque naquel momento o que interesaba era manter unha rede de escolas católicas en España moi importante, e a única forma de facelo que fora económicamente viable era a través da axuda do Estado. Sen a axuda do Estado, Todos estes colexios, institutos e demais privados concertados non serían capaces de manterse, porque os pais non serían capaces de pagar o que custa a educación dos fillos. Iso que quere dicir? Quere dicir dúas cousas a maiores. Primeira, estes colexios privados concertados teñen efectivamente, como dicía Marita, un ideario. Son colexios, son centros de ensino católicos, co que isto implica a nivel de profesorado e da ideoloxía que se transmite nestes centros, non? É unha ideoloxía confesional, confesionalista. Pero tamén significa que estes centros teñen que someterse a disciplina que impón o Estado en canto a plans de estudio, programacións e demais. Isto explica, por exemplo, por que a Igrexa Católica se manifesta incluso na rúa. Podíamos verlo hai uns meses, non sei se vos lembraredes, aquelas manifestacións nas que os bispos saíron na rúa a manifestarse contra a reforma educativa. Porque en realidad a reforma educativa, en parte, significa que eles mesmos van ter que aplicar unha normativa que lle vén imposta polo Estado nos seus propios centros, que é a condición que eles teñen para poder seguir sendo centros concertados, non? E para non ser sancionados, máis alá diso. De acordo? No, nada más que agregar lo que dijo Marita, está más que claro. Os curas non fan voto de pobreza. Os curas, Os curas non fan voto de pobreza. Sí, claro.